Number 1, pagiromdom, paki-turn off man po kang sa indong mga cellphones habang yaon kamo sa laog kang simbahan, lalo na po sa pagpuon kang Santa Misa. Number 2, bantayan po ang sa indong mga bag as in personal na gamit as in dai magwalat ning anumang bagay sa tukawan sa pag-ako kang komunyon. Number 3, parking. Ang pagpark sa patio sa rong pribilehiyo huli tabako ining pampublikong parkingan. Para sa seguridad kang simbahan, daipo tugot ang overnight parking sa laog kang patio. Number 4, pagwalat ning basura sa simbahan. Ang simbahan sa rong banal na lugar, dai magwalat ning basura o rogna ning tissue o plastic na botelya sa laog kang simbahan. Manteneron niya to ang na malinig ang simbahan. Bawal din po ang pagtapak sa pom na luhudan. Number 5, tamang pag-ako kang banal komunyon. Ang tamang pag-ako kang komunyon, buksan po ang walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Ihungit ang banal na ostya gamit ang tuong kamot sa atubang kampade o ministro. Magsimbag ning amen. Number 6, second collection. Ang second collection po niya to para sa padagos na maintenance as in pagpakaray kang sa tong simbahan. Number 7, Peace Our Lady of the Assumption. Sa Biyernes, petsa 15 kang bulan na Agosto, sa tuyang iseselebrar ang kapistahan ni Nuestra Señora de Asuncion. Padagos po ang nobenaryo na ginigibo lambang alas 4 ning hapon. Number 8, New Altar Servers. Padagos po ang formasyon ka mga aki na buot maging sakristan. Magrani po ang mga opisyales kang Knights of the Altar kung buot na mag-ayon sa nasabing formasyon. Ang aspirant kaipuan po na nag-ako na kang First Holy Communion. Number 9, Youth Encounter. Ang schedule po kang Youth Encounter gigibuhon sa petsa 29 sangkod 31 kang Agosto. Magrani lang po sa Parish Youth Ministry para sa detalye. Silver Anniversary. Sa petsa 25 kang bulan na Agosto, aldaw na Lunes, ang sa tungkura paroko maselebrar kang sa iyang ika-25 taon sa pagkabadi. Ang misa po gigibuhon sa oras na alas 3 ning hapon. Kaiba ang arsobispo kang Cáceres. Iba pang mga obispo asin mga kapadean. Mag-attender po kita sa nasabing Misa de Gracia.
Igwa po ning regular meeting ang Paris Pastoral Council ngunit tapos na. Para po sa mga Thanksgiving Mass, ngunyan, August 10, 2025, for the 5:30 p.m. Mass intentions. Thanksgiving, Dolot ni Ernesto R. Hernandez Jr. and family, Jose B. Astive Jr. Petition Mass, Dolot ni Ulyan Matthew A. Terrano. Petition Mass, Dolot ni Angela Pentecostes. Para sa kalag ni Axel Drade, Dolot ni Maricon and Matthew. Para sa kalag ni Dicena, Dolot ni Jose B. Astive Jr. Para sa kalag ni Dominga E. Tomas, Dolot ni Bambi Velasco and family. Para sa kalag ni Elena, Dolot ni Rachel Nicole Margate. Para sa kalag ni John Lawrence, Dolot ni Gerald Parinya. Para sa kalag ni Jose, Dolot ni Melinda Izernal and family. Para sa kalag ni Kate Axel, Dolot ni Doris Tampoco. Para sa kalag ni Lorenzo, Dolot ni Joy Agnas and family. Para sa kalag ni Magdalena E. Teresita, Dolot ni Ernesto R. Hernandez Jr. and family. Para sa kalag ni Pedro Jr., Dolot ni Nilda Molina. Para sa kalag ni Ramon E. Romana, Dolot ni Ernesto R. Hernandez Jr. and family. Para sa kalag ni Salvador, Dolot kang Desquitado family. Para sa kalag ni Salvador, Dolot ni Esther E. Oxiano and family. Para sa kalag ni Zoilo Jr. E. Cherian, Dolot ni Jocelyn S. Elevado and family. Para sa kalag ni Deo Gracias E. Leonides, Dolot ni Fanny Serrano. Para sa kalag petition mass for healing of Macario, Dolot kang De La Cruz and Rodriguez family. Petition Mass, Dolot ni Walter N. Reyes. Para sa kalag ni Gregorio E. Florita, Dolot kang Basagre family. Para sa kalag ni Ignacio E. Nicolasa, Dolot ni Abraham Pontillas. Petition and Thanksgiving, Dolot kang Pandes Pontillas Tolidanes family.
Diraray, Diyos marhay na hapon po, mga tugang sa pagtubod. May mga tawong naguhuna na ang tao, nabubuhay tangani sa nang magadan. Nagarubaga ang buhay mayo man talagang padudumanan. Bakong siring kaini ang pagtubod ng Kristiyano. Ang Kristiyano may pagtubod sa Diyos. Asin ang pagtubod na ini, iyo ang nagtatao sa iya ng paglaom sa ikadawang buhay. Ang buhay sa daga, pag-andam sa buhay na daing kasagkuran. Ang misa tapungon niyan, panginginutan ni Reverend Father Joseph Abion. Matindog na po ang gabos para sa awit sa pagpuon. Sa ngalan ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kaguranan, mapas sa inugabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, ako unta na asin pagsusulan, ang mga naginibo niya itong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot, kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamigbi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, nasa pasabong kan Espiritu Santo, nagngangas kaming mag-apod sa ngaran Ama. Himuon mo sa puso mi an Espiritu nin pag-ampon nin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli kay Jesu Kristo, kagurangan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Matugaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon. Ano man ang nangyari sa tao, kung may pagtubod sa Diyos, nagtatao sa iya ning kasiguruhan na ang Diyos yaon sa pag-antabay asin pagmangno. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Hello. Pagbasa sa libro nin kadunongan. Ang banggi kan Paskwa, enot nang naaraman kan mga magurang, tanganing may tamang pakasabot kan mga panuga na sa indang tinubod. Magkaigwasin da nin kusog buot. Naglaom an sa imong banwaan kan kaligtasan, kan mga suripot, asin kan pagkarumpag kan mga kaiwal. Takun sa ano mo pinadusahan an mga nagtumang, sa iyo man inapod mo kami, sa imo asin pinamuraway. Kaya ang mga banal na aki, nin karahayan, hilom na nagdudulot, nin atang asin burongyog, na inuutob ang Diyos nun na tugon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapa sa iya. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapa sa iya. Mga suripot, mag-ugma kamo sa kagurangnan, sa mga matanos na bagay ang pag-umaw. Paladan ang nasyon na ang Diyos iyo ang kagurangnan, ang banwaan na pinili niya na magi niyang pamana. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapa sa iya. Uya, ang mga mata kan kagurangnan, yaon sa mga pagkatakot sa iya, para sa mga naghahalat kan sa iyang karahayan buot, sa pag-agaw kan sa indang mga kalag sa kagadanan, asin sa pagbuhay sa inda sa tiggutoman. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapa sa iya. Ang satong kalag naghahalat sa kagurangnan, tabang sato asin kalasag niyato sa iya. Sa iya mag-uugma ang satong puso, ta sa banal niyang ngaran kita nagtiwala. Mapasamuya ang karahayan mong buot kagurangnan, kaming mga naglalaom sa imo. Paladan ang banwaan na pinili kang kagurangnan, tanganing mapa sa iya. Si Abraham nagbaklay, dawa dain niya aram kung sain talaga ang sa iyang padudumanan. Ang pagbaklay na ini ni Abraham, nagkaigwan ning kahulugan, huli ta sa iya, igwaning pagtubod sa Diyos. Ang siring man na pagtubod, iyuman ang matao ning kahulugan sa satong pagbabaklay. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, ang pagtubod, iyo ang pagpatotoo kan mga linalauman. Ang pagpatunay kan mga bagay na dai nahihiling. Sa bagay na ini, pinapatotoohan ang mga magurang, huli kan pagtubod. Si Abraham, nagkuyog kan apodon, magluwas, pasiring sa lugar na mapapasaiya bilang pamana. Nagluwas siya, day aram kung sain makakaabot. Huli kan pagtubod, nakisampot siya sa daga na ipinanuga sa iya, garo dayuhan, nag-eerok sa mga tulda, kaiba si Isaac asin si Jacob, na mga kaiba niyang paramana, kan iyuman sanang panuga. Linalaom niya ang syudad, na igwanin mga patugmadan, syudad na ang arkitekto asin para tugdok, iyo ang Diyos, huli kan pagtubod. Minsan nangani si Sara baog, nagkaigwa siya nin kakayahan na magkaaki,
dawalihis na sa edad, palibasa na sa paghuna niya, sinanuga, mapapaniwalaan. Kaya namundag sa sarong tao, nagaro man sa nagadan, an mga aki, nasiring kadakol sa mga bituon kan langit, asin siring na dai mabibilang sa baybay sa gilid kan dagat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos para sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, dai kamo matakot. Sadit na aripunpon, hulita, pinagmarahay kan sa indong ama, na itaw sa indo ang kahadean. Pabakalan ang mga lugaring nindo, asin maglimos kamo. Magibo kamo nin supot na dai nagdadaan, nagdadanay na kayamanan sa langit. Tadai, minarani, tadai, nararanihan kan parahabon. Ni nararaot nin gamo-gamo. Takun sain an saray nindong yaman, dumanman an sa indong puso. Hahagkusan an sa indong habayan, asinsindihan an sa indong mga lampara. Mag-arog kamo sa mga tao na naghahalata sa indang kagurangnan, pagbalik hali sa kasal. Tanganing pag-abot, asin pagtuktok, tulos ninda siyang mabuksan. Paladan ang mga surugoon na iyan, na pag-abot kan kagurangnan, maabtan na nagbabantay. Amen. Nagsasabi ako sa Indo, na mahagkos siya asin papatukawon sinda. Dudulukon asin lilingkudan. Kung mag-abot sa ikadawang torno, nin pagtanod, o sa ikatulo asin maabtan na siring, paladan sinda. Aramon nindo ini, kung arang kan harong, kung no arin maabot ang parahabon, dai siya mapabaya na masalakatan ang sa iyang harong. Kamuman, magpakaandam, hulita, sa oras na dai nindo hinuhuna, maabot ang aki nin taho. Nagsabi si Pedro, kagurangnan, kami ang tinataraman mo, kainin parabola o ang gabos. Nagsabi ang kagurangnan, si isay ngunyan, ang maimbod asin matadong na namamahala, napapamayuhon kan kagurangnan sa iyang mga surugoon, tanganing itaon niya sa inda, ang tanda nin trigo sa talaan na panahon. Paladan ang surugoon na iyan, na pagbalik kan kagurangnan, inaabtan na siring ang ginigibo. Sa totoo, sinasabi ko sa Indo, papamahalaon siya sa gabos niyang lugaring. Alagad kung magsabi ang surugoon na iyan sa iyang puso, haloy pa ang kagurangnan ko,
asin magpuon maghampak kan mga lingkod na lalaki asin uripon na babae, magkakan, mag-inom asin magburat, maabot ang kagurangnan kan surugoon na iyan sa aldaw na dai siya naguhuna asin sa oras na dai na araman. Papadusahan siyang makuri sa kaidadamay sa mga mayong pagtubod. Alagad itong surugoon na aram ang kabutan na sa iyang amo, alagad dai nag-andam o naggibukan sa iyang kabutan, hahampakon dakol na beses. Anday nakaaram alagad nagibukan mga bagay na unong kaiyan, sukat siyang hahampakon. Magkakamit ng dikit na hampak, ang tinawan ng dakol, sisingilon ng dakol. Asin ang pinaniwalaan ng dakol, hahanapan ng dakol. Mga tugang, an marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. nagtutubod po ako na familiar ka mo sa Filipino idiom. Na-encounter na po nindo ang term na bantay sa lakay. Mayor Simbag. Tatopo ka makang bantay sa lakay. Okay, ano ang bantay sa lakay? Sabi igdi, ini ang taong pinagkatiwalaan mo kan mga bagay-bagay o taho, alagad katapos-tapusi, iyoan matraidor sa imo. Yan. Kaya pag sinabihan kang bantay sa lakay, dai ka mapagkakatiwalaan. Ini ang mga dishonest na mga tao na minahabon sa mga bagay na ipinagtiwala sa sainda. Halimbawa, kung si jowa mo, hinabon kang best friend mo, ang apo dyan, bantay sa lakay. Di ba? Di may nangyari sa kuya. Baka sa iba igdiyo, nasulot so sa indang girlfriend or boyfriend. Ikadua, pag pinagtiwala ang kaning kwarta, yan, kinupit, hinabon. Ang apo dyan, bantay sa lakay. A guard who attacks a person who becomes the predator. Kaya bako lang ining inaapod na paghahabon ang mga bantay sa lakay. It is more than just a theft. Sinasabi na iniyo moral betrayal. Sabi sa moral philosophy, pag ang tao bantay sa lakay, pigba-violate niya itong prinsipyo na inaapod, fiduciary duty. Ano ang fiduciary duty? Iniisip itong pagbalga o paggibo mo kan mga bagay-bagay na sala sa mga bagay-bagay na ipinagkatiwala sa imo. Itong best interest kan mga taong nagtiwala sa imo, kaipuhan mong gibuhon. Pero pag dahil mo ginibo, naging bantay sa lakay ka, igwaning moral collapse. May collapse sa inaapod na integridad. Kaya pag mayo nakakahiling, minasalakay. Hinahaman ang sa iyang plano. Kaya sa bukha ka mga temptasyon, pag may opportunity, saka siya nahahaman ang sa iyang mga pinaplano. Kaya, ang mga inaapod na mga oportunista. Ang mga bantay sa lakay, mga oportunista. Pag may opportunity, sa kasinda, minasugod, minasalakay. Mahanap ting paagi, pagkakataon, tangaligma sa katupadan, ang sa indang kamaabutan. Sa kultura kang Pilipinas, inaapod ining Judas. Kaya sa mga tayo nagbabayad sa jeep, may nakakaabagaduman, God knows who does not pay. Saro yan forma ng paghahabon ang day pagbabayad. Kaya sa may mga utang dyan, naghahabon na kamo, pigaot panindo, antiwala, kan sa indong inutangan. Kaya ang apod sa indo, Judas. Mamaya ko pinapatamaan, it's a general homily. Mahanap ang tao ning paagi, tanganig makahudas.
Yan. God knows kung si isay sinda. Kaya, mga tugang, ang saro sa pinakamagabat na linya sa Ebanghelyo ngunyan, iyo ini. Sa si isay man na pinagkatiwalaan in dakul, mas dakul man an hahagadon sa inda. Uliton ko, sa si isay man na pinagkatiwalaan in dakul, mas dakul man an hahagadon sa inda. Kitagabos, pinagkatiwalaan kan Diyos. Kaya bagay inaapot kitang steward. Ano, mga katiwala kan kinaba na ini. Kadakul ang tinauan kan Diyos nin pagkakataon, tanganig mag-asenso sa pagkabuhay. Kadakul ang oras na itinao alagad, sinayang sana. Kadakul ko taan mga marhay na opportunity na nag-abot, alagad ini pinalagpas. Kaya kadakul ang mga nagtios. Kaya pagtios na, ang pinaka-shortcut na dapat gibuhon, maghaabon, magbantay sa lakay, maging hudas. Kung kadakol ang nadakop ta naghahabon, mas dakul pa ang dai na dadakop. Kaya bantay sa lakay. Asin sa mga iba, nadakop na, makapal pa ang apog, nagpapadagos pa, sanay sa iyang mga gibuhon, lalong-lalo na ang pagiging bantay sa lakay. Kaya, nalilingawan ta na ang lambang tiwala na itinatao sa tuya, may kalakop ining magabat na paninimbagan. Kaya, pag ikamagurang, ang tiwala sa imo kang mga tao asin Diyos, padakulao mo ning tultol an sa imong aki. Pag ika may posisyon, may katungdan sa komunidad, sa simbahan, may paninimbagan ka, may tiwala sa imo ang gabos, iyan magabat na paninimbagan. Pag daingani na gibo o nahaman ang pinagkatiwala sa imo, sa tuya, yan, dyan kita masasabi na kita mga bantay sa lakay. Ninhulita, ang totoong surugoon, piriming andam. Asin ang pagiging andam, dahil lang siya naghahalat, kundi nagigibo nin tama habang naghahalat. Maski dahil siya nahihiling, andam siya sa paagi kan paggibo nin tama. Tinawang kataning buhay, panahon, oras, talento, kakayahan, resources sa kinabana ini, dahil iyan gamiton against sa tiwala kan taho, asin sa tiwala kan mahal na Diyos. Ang totoong surugoon, piriming andam. Asin sa pagiging andam, dahil sa na siya naghahalat. Ang andam may ginigibo, lalong-lalo na ang paggibo susog sa kabutan kan mahal na Diyos. Kaya mga tugang, kung seryoso kita, haputon niya to ang satuyang sa diri. Ano ang mahihiling sa tuya kung ngunyan mismo mag-abot ang mahal na Diyos? Kung minsan, baka sa mga plano ta, iyo ang satuyang iniinot. Ang plano kang mahal na Diyos, daita ibinabali. Asin ang plano kang Diyos, daita iyan mahihiling sa kabuuan. Kaya sinasabi sa mga enot na babasahon, asin ikadawang babasahon ngunyan, pakusugon ang satuyang pagtubod. Taan pagtubod, sabi sa ikadawang babasahon, iyo ang pagpapatotoo kan satuyang mga linalauman. Ang pagpapatunay kan mga bagay na dai nahihiling. Sa order of dignity, ang pinakahalangkaw, iyo ang pagkamuot. Pero sa order of knowledge, ang pinakahalangkaw, iyo ang pagtubod. Kaya, pag ang tao matalinuhon, may masteral, may doktoral, pag mayo ng pagtubod, daog siya kan tao na may pusog, asin makusog na pagtubod sa mahal na Diyos. Kadakol ang matatalino, matitibay, alagad ginagamit sa paghahabon sa kabanin bayan. Kadakol ang tinauan ng mga halangkaw na katungdan, alagad mga bantay sa lakay, mga hudas. Kaya, magayunon na pag-abot kang mahal na Diyos, tatao kita kung ano ang sisimbag ta sa iya, ang estado kan sa tuyang puso na maatubang sa iya. Ang mahihiling niya, iyo ang surugoon na nag-andam, naging mahigos, naging tapat,
nasurugoon, kampante sa iyang mahal na Diyos, asin kita gabos may pakiaram sa lambang saro. Tandaan niya to na ang Diyos mamumuton, alagad siya man igwanin hustisya. Ang mahal na Diyos, just, bako lang siyang gabos love, kundi ang mahal na Diyos, may hustisya man. Kaya pag kita gabos, minsan makaligtas sa mata kan tao, dahil kita makakaligtas sa mata kan mahal na Diyos. Gibuhon taan tama, asin susog sa iyang kabutan, tanganig sa pag-abot niya, andam kita na nagibo, susog sana sa iyang pagkamuot. Matindog po ang gabos. Sabay-sabay niya itong ipahayag sa makusog na tingog an sa tuyang pagtubod. Bilang kapag-arakian ni Abraham, nagtutubod kita sa Diyos, mantang dinudulot niya to sa iya, ang gabos niya tong mga pangangaipo, asin mga kasibutan, in sa tuyang buhay. An sa tuyang sabihon, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magpahiling ning hararom na pagtubod sa Diyos.
na naggigiya kang gabos na mga pangyayari sa kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing magtalubo ang sa iyang pagtubod, ang sa tuyang pagtubod, magsarig sa mga linalauman, asin maging mugtak sa mga bagay dain nyato nahihiling, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga nalagalag sa dala ng buhay, makabalik sa tamang aagihan, asin makapuling ligtas sa tunay na eerokan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga makuri ang kamugtakan kang hawak asin isip, mag-ako ning kusog sa Diyos, asin tabang sa kapwa, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa kapanuan kang nakakaligtas, nakapangyarihan sa Diyos, na danay nindang minaot, ipamibinyato sa kagurangnan. Langit no na Ama, aram mi na anuman na hagadon mi sa ngaran mo, iwawaras mo iyan sa mo. An sa imong tataramon, magdanay manlugod sa samuyang puso, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang kapos para sa liturhiya kang Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako aan mga atang kan sa imong simbahan, nasa pagkaherak, winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo, kan sa muyang kaligtasan,
huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nintaho, sa pagtios pinara niya ang sa mo mga kasaalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan,
Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-arang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magganigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamaraway sa imo, siringman huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ng mga kasaalan kan kinaban. Paladang kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot, na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kang banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagtalubo, kang mga pisog, kang marahay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman kang katawohan, asin kang bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kang paghidaw sa mga kayamanan ning langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan, asing katuninungan, kang samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan ka mga panahon. Amen. Amen. Matindog na po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, an komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigonon sa ilaw kan sa imong katotoohan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuwa po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Enot, magkakaigutagaw niya ng second collection, asin ang second collection na ini para sa padagos na pagpakarahay kan sa tuyang simbahan. Ikadua, sa Sabado, petsa 16 kan Agosto, magkakaigwa po nin pagtaripon ang mga opisyales kan Parish Pastoral Council kan gabos na parokya sa Satuyang Archdiocese. Kabali po igdi ang pag-iliher sa mga bagong miyembros kan Barangay Pastoral Council. Ikatulo, sa Domingo, petsa 17 kan Agosto, gigibuhon ang installation kan mga bagong liturgical ministers sa oras na 8:00 nin aga. Pangapat, sa Domingo, petsa 17 kan Agosto, iyuman ang kapestahan ni San Tarcisio, ang patron kan mga sakristan. Igwa po nin halipot na prosesyon na gigibuhon sa Sabado. Ang novenaryo ginagibo kada hapon. Panglima, padagos po sa pagbisita ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin kan Divino Rostro sa mga barangay. Gigibuhon ang pagsundo asin pagsabat sa oras na 3:00 nin hapon, asin isusunod ang misa sa oras na 4:00. Dangan,
makakaigwa nin Vigilia pagkabanggi. Asiman panghuri po, ngunya na petsa 23 kan bulan, Agosto, ang Missionary Families for Christ o dating inaapod na Couples for Christ, magkakaigwa kang gigibuhin ng seminar na inaapod na Life in the Spirit Seminar. Iniimbitaran po ang mga boss sa mga mag-aragom na mayo pang kinabibilangan na organisasyon na magpartisipar sa nasabing formation seminar. Magdulok na lang po sa mga miyembros kanasabing organizations para sa mga iba pang mga detalye. Magtindog na tabi ang gabos, asin inaapudan ang mga birthday celebrants, magdigdi na po sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, idukoan sa idong payo. Diyos Ama, kaglalangkan gabos na uyo sa kinaban, hinanyugaan sa muya mga pamibi, asin man ang mga pamibi kaining sa imong mga surugoon na nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, asin grasya, sinda padagos mong bendisyonan, pabanalon, asin irayo man sa gabos sa tentasyon, kahilangan, asin anuman na katibaadan. Tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo, inihinahagad mi huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.